Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 35-36 numaraya uygun böyle güzel bir makosen babet, şık bir babet yapımı anlatmaya çalışacağım. Bu şekilde üzerine de ben uzun denemeler sonucu böyle bir fiyonk uygun gördüm. Babetimizi ben keçi taban üzerine direkt uyguladım. Siz isterseniz örgü taban üzerine yapıp sonra keçi tabana monte edebilirsiniz. Bu konuda videoları olan birçok arkadaşım var. Tabanlığım benim 35-36 numara söylediğim gibi ve Rasim Uyar markalıdır. İpime uygun olarak mor kullanmayı tercih ettim ben. Tabanlık tığlarken ben iki tığ yani tabanlık tığlarken bir tığ, üzerine örerken ikinci tığımı kullanacağım. 1.90 mm taban tığlayacağım. Yakınlaştırayım isterseniz. 2 mm ile de üst kısımlarını öreceğim inşallah. İp olarak ben nako pırlanta tercih ettim. Böyle bir ip. Siz de dilediğiniz bir ip kullanabilirsiniz. Eğer patiklik ip kullanırsanız onda tığlama sayıları biraz farklılık gösterebilir. Bu konuda bilgi vermiş olayım arkadaşlar. Şimdi tığlamamıza geçelim isterseniz. Şöyle ayarlayalım buraları. Evet. Bir ilmek yaptım. Her zaman aşağı yukarı aynı tığlama metodunu kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden tabanının tığlamasının tamamını göstermeyeceğim size. Sadece hepsini tığladıktan sonra en son yaptığım sayıları göstereceğim. Yine şöyle bakın, renkli kısım, deri kısım altta kalıyor. Yani aslında deri kısım size kalacak şekilde de tığlayabilirsiniz de ben bu şekilde tığlayınca daha rahat olduğunu gördüm. O yüzden artık bu şekilde tığlama yapıyorum. Şöyle yakınlaştırayım. Burada ilk deliğe 3 ilmek yaptım. 2 3 sıradakine 4 ilmek yapıyorum. 1 2 3 4 buraya 4 ilmek yapıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 1 2 3 Şimdi arkadaşlar ben size en iyisi yaptığım tığlamayı bitirmiş olduğum babet üzerinde göstereyim. Uzun uzadıya vakit kaybı yapmış olmayalım. Bakın ben az önceki gibi şurada başladım. Şöyle göstereyim. 4 4 5 4 4 buraya 3 ile başladık ya. Bitirirken de 2 tane daha dolgu yapıyorum. Toplam 5 sayısına ulaşıyor. Burası 2 tane 4. Buradaki 2 tane 4. Şu aralar tamamen 3. Sadece şurası 2 tığlama yaptım. Gerisi 3. Ta ki şuraya gelinceye kadar. Bakayım buradan buraya. Evet. 1 2 3 4. Sağdan 1 2 3 4, soldan 4'er ilmek olacak. En tepedeki 5 ilmek olacak. Yani 1 burun, 2 topuk. 5 tane dolgu yapıyorum. Burunda da o 5 tanenin 4 tane, sağdakini 4 tane, soldakini 4'er tığlama yapıyorum. Aradakilerin hepsi 3'er tığlama oluyor arkadaşlar. Sıra sonuna da geldim arkadaşlar. Tam da az önce size anlattığım gibi tığlamayı yaptım. Bir daha göstereyim isterseniz. 3 4 şurada 3 ile başlamıştık. 1 2 tığlama daha yaptım. En başındaki ilk ilmekle sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Şu şekilde tutarak üst sıraya geçiyorum. Üst sıraya geçerken ne yapıyorum? Tabii ki tığımı değiştiriyorum arkadaşlar. Bu tığa geçtim. Burada
iç kanada batarak sık iğne yapıyoruz. İç kanada batarak sıra başına kadar ya da sıra sonu diyelim, sıra sonuna kadar her bir ilmeğin iç kanadından bir tane olmak üzere sık iğne yapıyoruz. Sık iğne neydi? Tığımızın önüne ip almıyoruz. İpi geçiriyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Tığımızın önüne ip almadan. Bakın. Şimdi ben size taban tığlamasını gösterecektim. Bir dakika. Onu göstereyim arkadaşlar. Size tam söylediğim gibi yaptım. Herhangi bir farklılık yapmadım. Şurada 5 tane ilmek var. 5 tane delik var. Buradaki en tepeyi buluyorum. Buradaki en tepenin sağında ve sonundakileri 4'er tane. En tepedekini 5 tane tığlıyorum. Aradakiler hep 3, 3, 3, 3. Sadece şurası gördüğünüz gibi 1, 2 tığlama. Burada da 4 ilmek kalıncaya kadar. 1, 2, 3, 4. Bunlar 4 tığlama. Tam tepedeki 5 tığlama. 1, 2, 3, 4 tanesi de 4 tığlama oldu arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi keçe yukarıda kalacak şekilde, yani sık iğnemiz düz görünsün. Diğer şekilde zaten örmek zor olur. Bu şekilde kenar şeridimizi örüyoruz arkadaşlar. Kenar şeridi diyorum. Kenarlarını örüyoruz sık iğne şeklinde. Herhangi bir artırma da yapmıyoruz şimdilik. Eksiltme de yapmıyoruz. Bu şekilde bir sıra sık iğnemizi örelim arkadaşlar. Ne zamana kadar? Sıra sonuna kadar. İsterseniz, zaten bir değişik bir durum yok. Herhangi bir farklılık yok. Sıra sonuna kadar sık iğnemi öreyim. Daha sonra ikinci sırada başak modeli kuracağız arkadaşlar bu bobitin kenarlarına. İkinci sırada ben size başak modelini nasıl kuracağımızı anlatmaya çalışayım. Sadece sık iğne örerek sıra sonuna kadar geldim. Son 2 tane sık iğnem kaldı arkadaşlar. İç kanattan. Onları da sizinle birlikte alayım. Şimdi pardon. Şimdi son sık iğneyi de yaptık. Birinci ilmeğimiz tepesinden kaydırma yapıyorum. Kaydırma nasıl yapıyorduk? Tığımızı geçiriyoruz. Oradan ipi alıp çekiyoruz. Şimdi bir zincir çekiyorum arkadaşlar. İlkine sık iğne yapıyorum. Direkt o tepesine battığım yer var ya, ilk ilmek, ona sık iğne yaptım. İkincisinde bir dakika, buğulu gösteriyor da şuraya değil, pardon, şuraya değil şuraya batıyorum arkadaşlar, zincir dibine yine. Bakın bu şekilde. Üçüncüsünü sık iğnenin tepesine, yani bir sık iğnenin tepesine batıyorum, ikincisini dibine batıyorum. Böyle sık iğnenin tepesinden ilmek aldım arkadaşlar. Bu netlemiyor ama anlıyorsunuz değil mi? Birinin tepesinden, ikinciyi de tepesinden değil alttakinden alıyoruz. Birini ilmeğin tepesinden normal sık iğne, ikinciyi ilmeğin dibinden, biraz geniş tutun arkadaşlar, çok kasmasın. Başak modeli yapıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz, bir alttan alarak başak kuruyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz, bir alttan alarak başak kuruyoruz. Bu ipimiz çıkmazsa. Bir sık iğne alıyoruz, bir başak kuruyoruz alttan alarak. Ama dediğim gibi buraları biraz gevşek tutun arkadaşlar, yoksa çok kasar. Bir sık iğne yapıyoruz,
Bir alttan alarak başak kuruyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Bir başak kuruyoruz. Bir sık iğne, bir başak. Bir sık iğne, bir başak. Bir sık iğne, bir başak. Dediğim gibi anlıyorsunuz, sık iğne. Zincirin bir önceki ilmeğin tepesine, başak dediğimde şu dibine batıyoruz. Başak yaptık. Şimdi sık iğne yapıyoruz. Bir başak, bir sık iğne, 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 bir başak, bir sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Hep aynı olduğu için videoyu bu şekilde uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bu şekilde bakın. Bir sık iğne, bir başak, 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 bir sık iğne, bir başak diye sıra başına kadar ilerleyeceğim arkadaşlar. Sonrasında 3. sıramız ile devam ederiz. Size söylediğim gibi arkadaşlar, bir başak, bir sık iğne yaparak sıra sonuna geldim. Son 2 ilmeğim kaldı. Bir sık iğne yaptım. Bakın öncesinde başak yapmıştım. Bir sık iğne yaptım. Şimdi bir başak diyorum ve sırayı görünmemiş. Sırayı kapatıyorum. Kaydırmayla. Bir zincir çekiyorum. Bir üst sıraya çıkıyorum. Bu sırayı yine ilk sıramız gibi sadece sık iğne yaparak devam ettiriyorum arkadaşlar. Sadece sık iğne yapacağız bu sırada da. Bu şekilde bakın. Sadece sık iğne yaparak sıra başına kadar gelelim. Herhangi bir artırmamız yok, eksiltmemiz yok. Düz sık iğne yapıyoruz. Tığımızın önüne ip almıyoruz. Her bir ilmeğin başında bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Sıra sonunda tekrardan 4. sıramızı birlikte örmeye başlayalım. Herhangi bir değişiklik olmadığı için, hep sık iğne yapacağımız için, bir artırma bir eksiltme olmadığı için ben burayı tamamlayıncaya kadar sizin de tamamlamanız için müsaade ediyorum. Hep beraber bu bölümü, sık iğneyi, bu sırayı tamamlayalım. 4. sırayla beraber 4. sıraya hep birlikte devam edelim. 3. sıranın da sonuna geldim. Sık iğne yaptık dediğim gibi. Son sık iğnemi yaptım. En baştaki ilmeğin tepesinden kaydırmayla geçirerek bir üst sıraya geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi yine aynen 2. sıradaki gibi önce sık iğne yapıyorum. 2. sırada sık iğne yaptığım yerlere, bu sırada da sık iğne, başak model yaptığım yere başak model. Bu şekilde bir sık iğne yapıyorum. Hatta direkt başak modelde bakın şöyle başağın içine doğru almaya çalışırsanız daha güzel görünür. Biraz da uzun uzun çekin ilmekleri. Bir sık iğne, ilmeğin içerisinden bir başak, bir sık iğne, bir önceki başağın içine batırın. Başağın içine girsin arkadaşlar tığınız. Bu şekilde daha iyi duruyor. Devam ediyoruz. Bu şekilde bir sık iğne yaptık.
bir başak, bir sık iğne, başak, bir sık iğne yapacağız. Evet, pardon, bir sık iğne yaptım. Şimdi bir başak, bir sık iğne, bir başak. Başakları biraz uzun tutun arkadaşlar, çok kasmasın. Bir sık iğne, bir başak, bir sık iğne, bir başak, sırada sık iğne var, başak, bir sık iğne, bir başak, bir sık iğne, bir başak, bir sık iğne, bir başak. Başakları dediğim gibi arkadaşlar, şöyle bakın, bunun biraz içine doğru alırsanız daha iyi olur. Bu şekilde modelimiz. Pardon. Şimdi yine bir sık iğne, bir başak, bir sık iğne, bir başak, bir sık iğne, bir başak, bir sık iğne, bir başak. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Her sırada aslında tekrar etmeme gerek yok arkadaşlar. Şimdi şu anda 4. sıradayız. Bir sıra sık iğne yaptık, bir sıra başak model kurduk. Bir sıra sık iğne yaptık, bir sıra başak model kurduk. Bu 4. sıramız. 5. sıramızda yine bir sıra sık iğne olacak. 6. sıramız yine başak olacak. Alt sırada alt kısmı tamamlamış olacağız. Başakları kurarken çok sıkı tutmayın. Bu şekilde toplamda 3 tane başak oluncaya kadar, yani 6 sıra tamamlayalım. Ondan sonra topuk yükseltme ve ön kısımları kuralım. Söylediğim gibi arkadaşlar, bakın sizinle bu bıraktığımızda 4. sıradaydık. Bir sıra sık iğne yaptım, bir sırada başak yaptım. Başağın da sonuna geldim. Son 3-4 taneyi sizinle birlikte yapalım dedim. Başağı dediğim gibi bir önceki başağın içinden alırsanız güzel olur. Bir sık iğne, bir başak, bir sık iğne ve yine bir başak örüyoruz. Kaydırma tekniğiyle sırayı bağlıyoruz. Bir zincir çekelim arkadaşlar. Şimdi normalde topuk kaydırma topuk yükseltme yapacaktım ama ipi çok fazla kırmayalım diyorum. Yani sadece ipi bir kere kırmak zorunda kalalım diyorum. Ve önce bakın, dış kanada batarak şu kenar şeridini yapalım. Sonra ipi kırmadan topuk yükseltmeyi yapalım. Ardından ipimizi ilk defa kıralım. Bu ön kısmını yapalım. Kaydırmayı yapıp babetimizi bitirelim. Biraz karmaşık gibi gelebilir. Ama ipi ne kadar az kırarsak o kadar bizim için daha iyi olur. Bu yüzden dediğim gibi şimdi 6. sırayı tamamladık. 3 sıra sadece sık iğne yaptık. Yani 1. sırada, 3. sırada ve 5. sırada sık iğne yaptık. 2, 4 ve 6. sıralarda da bir sık iğne, bir başak yaptık. Başakları da bir önceki başağın içinden alarak bu görüntüyü oluşturduk. Şimdi babetimizi ters çeviriyoruz. Ters yöne gideceğiz arkadaşlar. Şu sırayı biraz tersten yapıyoruz.
Belki biraz daha zorlanacağız, bilmiyorum. Ben de sizinle beraber deneyeceğim şu anda açıkçası. Bir zincir çektik, geriye döndük. Şu iç kanatlara batarak, pardon, dışarıda kalan kanatlara batarak sık iğne yapıyoruz. Dışarıda kalan kanatlarla her bir ilmeğe bir tane sık iğne olacak şekilde sık iğne örüyoruz. Sadece dış kanatlar arkadaşlar. Bakın. İç kanatlarda da burun kısmında burayı yapacağız. Bu yan kısımları yapacağız ve topuk yükseltmeyi yapacağız. İç kanatları da o şekilde kullanacağız arkadaşlar. Dediğim gibi ipi çok az kırmak için böyle bir yöntem deniyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Evet, dış kanatlara batıyoruz. Görünüyor mu net olarak? Görünüyordur umarım. Rengimiz mor olduğu için biraz zorlanabiliriz ama yakın çekimde gösteriyorum zaten. Bakın. Tersten gidiyoruz dediğim gibi arkadaşlar. Bir de dış kanatlara batarak ilerliyoruz. Herhangi bir artırmamız yok, eksiltmemiz yok arkadaşlar. Sıranın başına kadar böyle tek kanada batarak ilerleyelim arkadaşlar. Evet, bu sıranın başına kadar arkadaşlar böyle ilerleyin. Daha sonra hep beraber topuk yükseltmeyi yapalım isterseniz. Dediğim gibi başka herhangi bir işlem yok. Sadece tek kanada batarak ters yönde sık iğne yaparak ilerliyoruz. Bazen örgüme bakıyorum, fark edemiyorum. Biraz ekran dışına kayma olabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama gerekli açıklamaları yapıyorum. Dediğim gibi siz bu iç kanatlara batarak, pardon, dış kanatlara batarak sıra başına kadar sık iğne yapın. Orada tekrardan görüşelim. Sıra sonuna kadar geldim sık iğne yaparak arkadaşlar. En son sık iğneden sonra başlangıç ilmeğini almakta da zorlandım ama şöyle başlangıç ilmeğinden bir kaydırmayla sırayı bağlıyorum. Zincir falan çekmiyorum. İlmeği genişletiyorum. Patiyi ilmeğin içinden geçirdim. İp kırmadan ilmeğimizi buraya sabitledim arkadaşlar. Şimdi topuk yükseltmeye geçeyim. Ben şunu çekeyim. Şu şekilde rahat bir konum alayım. Bakın bu şekilde ters sık iğnemizi tamamladık. Ters sık iğne diyorum, pardon. Tersten giderek sık iğnemizi yaptık arkadaşlar. Şimdi 6 sağdan 6 soldan bir de bağlantı yerinde boşluk kalmasın diye oradan olmak üzere toplamda 6 7 hatta 13 tane ilmek öreceğim arkadaşlar. Şimdi biraz kafa karıştırıcı olmasın, tersten bakın. 1 bakın şurası bağlantı yeri. 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne saydık. 1 2 tekrar 1 2 3 4 5 6, bu 6 tane öreceğiz ama ondan bir sonraki 7.'ye ipimizi geçiriyoruz. Bakın şu ipi kırmadan oraya alıyoruz. İpi geçirdiğimiz ilmeğin içerisinde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Yandakinden başlayarak 1 2 3 4 5 6 sık iğne ördük. Dediğim gibi bir tane de şu bağlantı yerine örüyoruz. 7 6 tane de bu taraftan sık iğne öreceğiz. 8
9, 10. Bakın bu içerideki kanattan örüyoruz. 10, 11, 12, 13. Tekrar bir sayalım isterseniz. 1, 2, pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane sık iğne ördük. Şimdi 3 tane kaydırma yapıyoruz. Bakın. 1, 2, 3 kaydırma yapıyoruz ve geriye dönüyoruz. İlk kaydırmayı bırakıyoruz. İkinci kaydırmanın içine bir trabzan sık iğne yapıyoruz. Bir sık iğne de diğer kaydırmayı yapıyoruz. Bakın burada 3 kaydırma yaptık. 3 kaydırmanın ilkini atladık. Diğer ikisine 2 sık iğne yaptık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 sık iğne yaptık. 2 sık iğne de buraya yapacağız ve 17 ile ikinci sırayı tamamlayacağız arkadaşlar. 16, 17. Bakın. İlk sıra sık iğnemizde 13 tane sık iğne yaptık. İkinci sıra sık iğnemizde de 2 önden 2 arkadan fazladan örerek toplam 17 sık iğneye ulaştık. Burası topuğumuz arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 taneye kaydırma yapacağım arkadaşlar. Tığımı arkaya alıyorum. Bak bu bizim, bakın sakın karıştırmayın. Şu dışarıda ördüğümüz sık iğne kalıyor. Onu dış kanada örmüştük. Biz bu iç kanatlarla ilgileniyoruz. Tığımızı dışarı aldık. İlk kaydırmayı yapıyoruz. İkinci kaydırmayı yapıyoruz. Ve üçüncü kaydırmayı yapıyoruz. Geriye dönüyoruz. 3 kaydırmanın ilkini atlıyoruz. İkincisinden başlayarak sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2 sık iğne bu baştan yapmıştık fazla. 2 sık iğne de bu taraftan yaparak 21 sık iğneye ulaşacağız. 20, 21. Şimdi 1, 2, 3 tane sık iğne yaptık. 4. sıra sık iğnemiz için yine 3 tane kaydırma yapıyorum. İç kanattan alarak 1, 2, 3. Arkadaşlar bakın sakın karıştırmayın. Şu dış kanattan alarak ördüğümüz sık iğne burada duruyor. Biz iç kanadı kullanıyoruz şu anda. Bundan sonra işimiz iç kanat kısmıyla. 3 tane kaydırma yaptık. İlkini atlıyoruz. İkincisinden başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 dedik. Pardon. 15, 16, 17,
18, 19, 20, 21, 22, 23. Ben eksik saymış olabilir miyim? Bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Tamam. Pardon, 23. 2 sık iğne daha yapıyoruz. 24 ve 25. 25 tane sık iğneye ulaştık 4. sırada. Şimdi yine kaydırma yapıyoruz. Yine iç kanattan arkadaşlar, sakın şu sık iğneye dokunmayın. İç kanattan bir kaydırma yaptık. 2 kaydırma yaptık. 3 kaydırma yaptık. Geriye döndük. Geriye döndük. İlk kaydırmayı atlıyoruz. İkinci kaydırmadan başlayarak sık iğne yapıyoruz. Az önce 25 sık iğneye ulaşmıştık. Şimdi 4 tane daha artırarak 29 sık iğneye ulaşıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 ve 29 sık iğne yaparak 5. sıramızı tamamlıyoruz topuk yükseltmede. 29 dedik. Şimdi yine 3 kaydırma yapıyoruz ve son sırayı öreceğiz. 1, 2, 3 kaydırma ördük. Yaptık. Geriye döndük. İlk kaydırmaya atlıyoruz. İkinciden başlayarak sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 1, pardon, şöyle çekeyim rahat rahat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 2 de bu baştan sık iğne yapıyoruz. Bakın, o sık iğnelerden birini bir önceki sırada yapıp da kullanmadığımız kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2 sık iğne daha yaptık. Evet, bir kaydırma yapıyoruz ve artık ipimizi kırıyoruz. Şimdi burun kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Bakın, topuk yükseltmemiz de tamamdır. Şöyle göstereyim ben size. Topuk yükseltmemiz de bu şekilde oldu. Yakın çekimi alayım. Bakın. Bu ipi de zaten yanları örerken kaybedeceğiz. Topuk yükseltmemiz böyle oldu arkadaşlar. Şimdi ön kısma geçelim. Şimdi arkadaşlar topuğu bitirdik.
ön kısımda yakınlaştırayım. Orta noktayı buluyoruz. Benim patiğimde orta nokta olarak burayı buldum. İç kanatı kullanacağız şu anda. Ortayı buldum. Ortada dahil toplam 5 tane ilmeğim olacak. Yani iki sağdan, iki soldan şöyle. Bununla birlikte 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeği kullanacağım arkadaşlar. Ama ne yaptım? Bak, ortadakini buldum. Ortadakinden itibaren, orta ilmekten itibaren 1, 2, 3. ilmeğe tığımı geçirdim. İpimi oraya aldım. Ama o ilmeğe herhangi bir işlem yapmıyorum. Yanındaki ilmekten başlayarak 1, 2, 3, 4 ve 5 sık iğne yapıyorum. Bu sık iğneleri arkadaşlar içerideki kanattan yapıyorsunuz. 5 sık iğne yaptım. 2 tane kaydırma yapıyorum ve geriye dönüyorum. İkinci sırada da ben artırma yapmayı düşünmüyorum. İkinci sırada da artırma yapmayı düşünmüyorum. O yüzden bakın, kaydırma yaptığımız 1-2 ilmeği atlıyorum. Şu 3. ilmekten başlayarak 1-2 atladım. 3. ilmekten başlayarak, bu arada ipimi de kaybedeyim. Yine pardon, şurayı biraz geniş tuttum. Bir, 2, 3, 4 ve 5 ilmek de burada ördüm arkadaşlar. 5 ilmekle başladım. 5, bakın, 1 2 3 4 5 ilmek ördüm. Tığımı arkaya alıyorum. İçeride kalan kanattan bir kaydırma yaptım. Bir kaydırma daha yapıyorum ve üst sıraya geçiyorum. Burada artık artırma yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Artırmayı nereden yapıyoruz? Kaydırmalardan ilkini atlıyorum. İkinci kaydırmanın üzerine batıyorum. Bir artırma yapmış oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane sık iğne oldu. Şimdi yine kaydırma yapacağım. Bakın, kaydırmaların yeri belli zaten. İçteki kanatlar. 1 ve 2 kaydırma yaptım. Geriye döndüm. İlk kaydırmaya atlıyorum. İkinci kaydırmanın üzerine bir tane sık iğne yaparak bu sıradaki artırmamızı yapmış oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 sık iğneye ulaştık bu sırada. Yine tığımı arkaya aldım. Sıradaki ilmekten kaydırmayla sırayı bağladım. Bir sonraki ilmeğe bir kaydırma daha yaparak üst sıraya geçtim. Yine bir artırma yapıyoruz. İlk kaydırmaya atlıyoruz. İkinci kaydırmanın üzerine bir sık iğne yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Her sırada bir tane artırma yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, sıradaki kaydırmamız, hemen bu sırayı bağlıyoruz ilk kaydırmayla. İkinci kaydırmayla bir üst sıraya geçiyoruz ve geriye dönüyoruz. Geriye döndük, yine artırma yapıyoruz. Bakın, kaydırma şurada 1-2 tane ya. Oradan da çok net göremezseniz de bakın, 1-2 tane kaydırmamız var.
ilk kaydırmaya atlıyoruz. İkinci kaydırmaya ilk sık iğne yaparak artırıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9 sık iğne yaptık. Sıra sonunda kaydırmayla sırayı bağladık. Sıradaki kaydırmayla bakın içteki kanattan bir üst sıraya geçtik. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Bakın şu tersten gelerek ördüğümüz sık iğneye sakın dokunmayın. Onu dış kanattan örmüştük. Şu iç kanatlarla bizim işimiz. Lütfen orayı karıştırmayın. Sonra babet mahvolur. Söyleyeyim ben size. Birinciyi atladık. İkinciden 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10 dedik. Sıra sonuna bağladık. Bir üst sıraya geçtik ve geriye döndük. Bakın bu şekilde sık iğnemiz ilerliyor arkadaşlar. Yine ilkini atladık. İkinciden başlayarak sık iğne bir tane daha artırmış olduk. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 sık iğneye ulaştık. Yine tığımı arkaya alıyorum. İp önde kalıyor. Bu sırayı bağladım. İkinci kaydırmayla bir üst sıraya geçtim ve geriye döndüm. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 sık iğne yaptım. Sırayı bağladım. Bir sonraki sıraya geçtim. Bakın bu şekilde artıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir de uzak çekimde göstereyim. Zaten şöyle artır artır ilerleyeceğiz. Evet, bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Geriye dönüyoruz ve yine artırmamıza devam ediyoruz arkadaşlar. Toplamda 28 ilmek sayısına ulaşıncaya kadar artırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Toplamda 28 ilmek sayısına ulaştıktan sonra artırmayı bırakacağız. Evet, her sırada bir tane artırma yapmış oluyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 sık iğneye ulaştık. Kaydırmayla sırayı bağladık. Yeni bir kaydırmayla bir üst sıraya geçiyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Dediğim gibi toplamda 28 sık iğneye ulaşıncaya kadar artıralım arkadaşlar. Sonrasında beraber devam ederiz yine. Zaten siz artırmalara devam ettikçe burun kısmı iyice şekillenmeye başlayacaktır. 35-36 numara için ben 35-36 için 28 ilmeğe kadar artırma yapıyorum. 37-38'de 30 ilmeğe kadar artırma yapabilirsiniz arkadaşlar. 39-40 numarada da 31-32 ilmeğe kadar artırma yapabilirsiniz.
Artık elinizin ölçüsüne göre genişlik, sıklık, hani eliniz gevşek mi sıkı mı bilemediğim için onu siz ayarlarsınız. Ben şimdi bir üst sıraya geçtim. 28 sık iğneye ulaşıncaya kadar örelim. Sonra tekrar beraber devam ederiz. Toplamda 28 ilmek sayısına ulaştım arkadaşlar. Burundan bu kısma kadar da toplamda 27 sıra örmemiz gerekiyordu. Bakalım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Son 27. sırayı öreceğiz arkadaşlar. Yakınlaştırayım. 28 ilmeğe ulaştıktan sonra artırma yok demiştim arkadaşlar. Artırmayı yaparken ne yapıyorduk? Kaydırmaların birinci değil ikinciye batıyorduk. Artırmayı bıraktığımız zaman kaydırmaların ikisine de batmıyoruz. Biri atlıyor, bir kaydırma atladık, iki kaydırma atladık, trabzanın üzerine batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 ve 28 tane ile ön kısmı tamamladık. Bakın gayet güzel oldu. Şimdi sıradaki ilmeğe bir kaydırma ile bağlıyoruz. İkinci kaydırmayı yapmadan ikinci kaydırmayı yapmıyoruz arkadaşlar. Şuradaki ilk ilmeğimize tığımızı geçirip ilmeğimizi oraya taşıyoruz. Şimdi buraya doğru dümdüz sık iğne yapacağız ve geri döneceğiz arkadaşlar. İç kanatlara batarak, bakın iç kanatlara batıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Şu ipi de uygun zaman, yeri geldiği zaman içeri alıp kaybedelim arkadaşlar. Bobetin güzel yanı, yani ördüğümüz teknikle çok fazla ip kırmıyoruz. Sadece bir kere ip kırarak tüm bobeti bitiriyoruz. Şöyle ipi içeride kaybetmek için aldım arkadaşlar. Siz de bu şekilde alıp ipi içeride kaybedebilirsiniz. Şunu çekeyim. Bakın böyle. İçerideki kanattan her bir kanada bir sık iğne örecek şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz arkadaşlar. Bakın demiştim ya size, dışarıdan aldığımız kanat o öyle duracak kenarda, aynen burada durduğu gibi. Biz bu işimiz içerideki kanatla örüyorum. Dümdüz sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz. Diğer babetten kaç sıra öreceğimizi sayıp söyleyeceğim size. Ondan sonra son sırayı örerken de diğer bantlar konusuna geçeceğiz arkadaşlar. Evet, sık iğnemi yaptım. Şu en son kaydırma yaptığımız yere de bir sık iğne yapacağız arkadaşlar. Onu es geçmeyelim. Ona kaydırma yaptık, bıraktık. Evet, topuk yükseltmemiz de gayet güzel oldu. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar.
Herhangi farklı bir şey olmadığı için aslında uzatmak istemiyorum videoyu, ama bazen de bazı arkadaşlar anlamadık diyorlar. Çok hızlı geçtiniz diyorlar. Yani şu an yaptığımız herhangi bir farklılık yok. Sadece sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna kadar geldim. Sık iğne yaparak son ilmeğime de sık iğne yaptım. Şimdi patiğin burun kısmından bir ilmeği tığımı geçirdim. Kaydırmayla birleştirdim. Sıradaki ilmekten tığımı geçirdim. İpimi aldım. Ve bir üst sıraya geçtim. Arkaya dönüyorum arkadaşlar. Burada dikkat edin. Sakın artırma yapmayın. Bir saymaya başladım gayri ihtiyari. Şimdi ben diğer patikten, bitmiş olan patikten sayıp size göstereyim arkadaşlar. Toplamda kaç sıra öreceğimizi. Ona göre siz örün. Yani hep birlikte örelim. Sonra en son sıramızda da zaten bağcıklarımızı yapacağız. Evet, bırakayım isterseniz. Bakın böyle. Burun kısmı çok güzel oldu. Umarım anlaşılır da olmuştur sizin için. Bu şekilde yandan duruşu. Burası dış kanat. Topuk kısmımız bakın gayet, içeriden de bakınca dışarıdan da bakınca gayet güzel oldu. Evet. Şimdi ikinci sıramıza dönüyoruz. İlk sıraya gittik. İkinci sıraya dönüyoruz. Bakalım toplamda kaç sıra örmemiz gerekiyormuş. 1 2 3 pardon. 1 2 3 4 5 sıra örüyoruz arkadaşlar. Bakayım tekrardan emin olalım. 1 2 3 4 5 sıra örüyoruz. Evet arkadaşlar. Sonrasında size ne yapacağınızı göstereceğim. Toplamda yanlarda 6 sıra ördüm arkadaşlar. Az önce 5 diye saymıştım. Eksik saymışım. Kusura bakmayınız. 6 sıra ördüm. Buraya geldim. Şimdi burada beni çok iyi dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Şöyle ki iki ayakta da farklı yerlerde bantları yaptığımız için çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Önemli olan kısım bu. İp kırmadan nasıl yapabiliriz? Yakınlaştırayım. Şimdi ben burada sıra sonuna geldim arkadaşlar. Burayı da bağladım. Şimdi 5 tane 5 tane kaydırma yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5 tane kaydırma yaptım. Şimdi şunu yapacağım. Diğer tarafta aslında ben bu ayağı örerken buradan bu tarafa doğru gelmiştim arkadaşlar. Şuradan şu tarafa doğru gelmiştim. Ama diğer ayağı yaparken buradan o tarafa doğru gideceğim. O yüzden 5 tane kaydırma yaptım. Şimdi bu biraz daha kısa bir zincirimiz olacak, bandımız olacak. O yüzden 23 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 ve 23 zincir çektim. Şuraya gelecek bu. Ama bunu şu anda örerken değil de burayı bırakacağım. Kaydırma yaparken kaydırma tekniğiyle bağlayacağım arkadaşlar. 23 zincir çektim. Üzerine 22 tane sık iğne yapıyorum. Bunu atlıyorum. İkinciden başlayarak toplamda 22 tane sık iğne yapmış olacağım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. Pardon. Şöyle bir çekeyim. Tamamen bunu öne alayım. Bakın şöyle 22 tane sık iğne yaptım. Bu dediğim gibi şuraya gelecek. 22 sık iğne yaptım. Hemen yanındaki ilmeğe kaydırmayla devam ediyorum. 4 tane kaydırma yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bu da bizim ikinci bantımız olacak. 4 kaydırma yaptım. Şimdi bir öncekinde bunda 23 zincir çekip 22 dolgu yapmıştım. Bunda da 25 zincir çekip 24 tane dolgu yapacağım. Bu biraz daha ilerilere gittiği için çok kasılma olmasın diye 25 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bakın. Bu buradan gelen bandımız. Bu da buradan gelen bandımız olacak. 25 zincir çektik. Üzerine 24 tane sık iğne yapıyoruz. 25 üzerine 24 sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 22, 23 ve 24 sık iğne yaptık. Bakın 25 zincire 24 sık iğne yaptık. Şimdi hemen yandakine batıyoruz. 4 tane kaydırma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bakalım. Bu bandımız hazır. 1. Bu bandımız hazır. 2. Burada yan yana gelecekler. Üçüncü bandımız için de ilkinde 23 zincir üzerine 22 sık iğne. İkincisinde 25 zincir üzerine 24 sık iğne. Üçüncüde de 27 zincir üzerine 26 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 zincir üzerine 26 tane sık iğnemizi de yapalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 23, 24, 25 ve 26. 26 dedik. Şimdi kaydırmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
kaydırma yapıyoruz. Bunlar böyle kalsın. Az sonra onları kaydırmayla bağlayacağız. Kaydırmayı biliyorsunuz zaten. Tığımızın önüne ip almıyoruz. İpimiz arkada. Biraz sıkı tutabiliriz. Çok gevşek yapmayın kaydırmayı. Devam edelim kaydırmaya. Şimdilik başka bir işlemimiz yok. Ta ki bitiş yerine yakın bir yere, bir noktaya gelinceye kadar. 5 tane ilmek kalıncaya kadar kaydırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım 1 2 3 4 5 tane. Bunu da yaptık mı tamamdır. Şimdi bakın 1 2 3 4 5 tane ilmek kaldı. Şimdi ilk üçüncü yaptığımız bandı alıyorum. Ön taraftan bağlamak istiyorum. Bakın bandın önce şu kısım, şu kısımdan tığımı geçirdim. Bunu da buraya aldım. Arkadan kaydırma yapıyorum. Hemen şu yan tarafına geçiyorum. İkinci ilmeğe kaydırma yapıyorum. Sırada ikinci bandımı alıyorum. Getiriyorum yine. İkinci bandı getirdim arkadaşlar. Bakın yine bunun bu tarafından ilmeği geçirdim. Kaydırma yapıyorum. İlmeğin alt tarafından yan tarafa bir kaydırma yapıyorum. Aman dikkat edin, burada ip arkada kaldığı için biraz karışabilir. Evet bakın bu şekilde bağladım. Üçüncü bandımızı alıyorum. Üçüncü bandımızın da yine önce bakın sık iğnenin hani bir üst tarafı var, bir de alt tarafı var. İki taraftan da sağlam bir şekilde bağlamak için önce üst tarafından alıyorum. İp arkada, kaydırma tekniğiyle aldım, bağladım. İkinci kısmı da patiğin şurasına en son ilmeğiyle bağlıyorum. Evet. Yoktu. Bu şekilde şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde 3 bandı da bağladık. Şimdi ön kısma da kaydırmamızı yapalım ve babetimizi bitirelim. Ön kısma da biraz sık olmasın, gevşek tutalım kaydırmayı. Ön kısmın kaydırmasını da yapalım. İpimizi kıralım. Sonra ben size diğer babetteki bu bant bölümünü nasıl yaptığımı göstereyim. Çünkü ikisi farklı yönlerden geldiği için onu da detaylı bir şekilde anlatmam gerekiyor. Evet. Hafif bir kaydırma yapalım. Yani böyle çok sıkı tutmadan, ön kısım çok kasmasın, sıkmasın. Gevşek tutalım. Başa geldik. Ben kaydırmanın son ilmeğinde ilmeği tığdan çıkarıyorum. Bağlantı yapacağımız yere tığımı geçiriyorum ve
ipi arkaya alıyorum arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekelim ve ipimizi kıralım. İpimizi arkada kaybederiz zaten. O bizim için sıkıntı değil arkadaşlar. Evet. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Bu ipi buradan kaybedeceğiz. Gözünüz tırmalamasın. Bandımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi anlatacağım şudur size arkadaşlar. Bu babetimizi yaparken, yani sol ayağımızı yaparken ne yaptık? Sık iğnemizi yaparken, örerken, pardon, son sıra kaydırmamızı örerken 23 zincir çektik, 22 dolgu yaptık. 4 tane kaydırma yaptık. Bu sefer 25 zincir üzerine 24 tane sık iğne yaptık. 4 tane daha kaydırma yaptık. 27 zincir üzerine 26 tane sık iğne yaptık. Sonra kaydırmamızı devam ettik. Sıra sonunda bunları kaydırma yaparken bağladık. Ama diğer ayakta ne yaptım ben? Diğer ayakta da bunun tam tersini yaptım. Yani şurada başlangıç noktamız burasıydı kaydırmaya. Burada yine 23 zincir üzerine 22 sık iğne yaptım. Hemen yan tarafa geçtim. Bir sonraki trabzandan, pardon, sık iğneden 25 zincir çektim. 24 sık iğne yaptım. Bir sonrakine geçtim. 27 zincir çekip 26 tane sık iğne yaptım. Buradayken ne yaptım? Üçünü ard arda yaptım. Sonra kaydırmaya devam ettim. Geldim. Kaydırmaya devam edip geldim. 5, 6, 7, 11, 13, 17, 19. ilmeğe ilk bandımızı az önceki yöntemle monte ettim. Kaydırma tekniğiyle. 4 tane kaydırma yaptım. Ardından ikinci bandımızı buraya monte ettim. 4 tane kaydırma yaptım. İlk bandımızı buraya monte ettim. 5 tane kaydırma yaptım. Ön tarafa geçip kaydırmayı yapıp sırayı tamamladım arkadaşlar. Şimdi takıldığınız bir yer olursa sorabilirsiniz. Ayak numaraları büyüdükçe arkadaşlar bantları, tabii ki bantlarda çektiğimiz zincir sayısını artırmanız gerekir. Taban tığlaması için diğer videolarımdan yardım alabilirsiniz. 37-38 numara için tığlama örnekleri var. Bu tatlı fiyonk yapımında bir sonraki videomda anlatacağım. Takıldığınız yer olursa tekrar ediyorum. Yorumlarda sorabilirsiniz veya Instagram'da. Örecek olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yeah, yeah.